ya ke Indonesia terus. Iya, Kita masih lagi di kangen sini. pulang. Masih lawan Pak Taslim lah. Siang hari ini di Takarasi Buyang Mati. Yang mati. Nah, kamu sudah takarasi ketemu lagi. Ada kawan lagi di gatuk-gatuk ya. Iya. Jadi Pak Taslim, kalau kita nih mempunyai sifat kayak itu tuh sebujurnya tuh menguntungkan kah atau merugikan orang lain kah? Amun merugikan tuh nyata bang lah. Nah cuma paling tingkat kerugiannya tuh apakah ganal kah atau halus kah kayak itu. Nah kayak itu. Nah misalnya yang masih contoh yang tadi kan, entah rapat panitia apa kayak itu, nah entah kita di kantor anak acara apa rapat kayak itu sebelum acara, yang mengarasi benar tuh kan, mengarasi benar tuh nah kadang misalnya sidin mau usul dan sidin mengarasi ya karena uyuh sorangan juga kayak itu, uyuh sorangan juga batu pulang misalnya mengarasi sidin ada bisa mendapat mengarasi bilanya pertimbangannya bagus, sudah terukur aman aja. Cuma misalnya mengarasi tapi salah kayak itu nah. Nah, tesupane nah yang kayak itu tuh kan yang kayak itu tuh kan ngalih kayak ini maksudnya yang takarasi buang yang mati itu ya karas benar kan odi apa ya lagi? ada apa lagi or sidin mah karas benar ada apa nah kan ini bilangnya Dudi misalnya ketahuan sidin salah atau luput kayak itu nah sopan bener kayak itu. Jadi santai aja. Jadi ruginya pertamanya rugi bagi orang lain lah, bilanya tetamui apalagi misalnya kah ketuanya kah kayak itu nah atau pas koordinatornya kan yang pengarasan kayak ini anak buah jelas ngalih bergerak itu nah mbah itu saran kayak itu sharing ngalih bagus ini bagusnya kayak ini bang mau aja ampun sidin aja kayak itu no maka pengarasan pulang ngalih itu nano anak buah nih Mbak Ano itu rugi dah. Jadi situasi koordinasi ini kurang harmonis lah kayak itu. Itu batu bagi diri sidin seorang kayak itu yang sidinnya jadi buyang matinya kayak pengarasannya tuh sidin tuh kayak apa nah sidin kada tapi diketujui orang koler konsultasi sedikit bepander sedikit dikaris ya sidin aja. Nah jadi karena sidin merasa kayak kada di kawane kayak kada di karena sidin juga kayak itu nah pengarasan kayak itu nah kayak itu. Jadi memang bilanya dalam perkumpulan organisasi atau komunitas tuh memang bilanya ada orang yang kayak ini pengarasan takar sebuyang mati memang ada harus senang melamahi memandiri bahasa kayak itu supaya bilanya yang keputusan itu mengalihi ya kawal lah di papandiri gitu nah. Kita harus kayak ini misalnya wah tuh ngalih benar misalnya harus kayak ini kita bulikan harus jam saya ini misalnya di kantor ngalih benar kan hari libur turun juga kadang ada yang ngalih lah kayak itu nah jadi ruginya tuh dua arah. Satu yang di bawah sidin itu merasa rugi, sidin seorang merasa rugi juga karena bilanya orang yang pengarasan kayak ini orang koler baparak tuh baparak diskusi gitu namun kau kada tepelampang tuh nah orang kayak inggi kan kita bilangnya bapandiran tuh hendak yang dua arah kan dua arah bilangnya yang monoton satu arah aja bapandiran kemana aja ada orang misalnya ini lah bapandiran kemana aja monoton satu arah aja bilangnya sidin bapandiran yang lain inggi itu kan walaupun orangnya harat kayak apa aja kayak itu nah bayangkan inggi ini kan yang satu arah kayak itu biasanya termasuk lawan buyang mati tadi lah ada pon sidinnya jadi buyang matinya maksudnya sidinnya tuh tebulik ke sidin seorang kayak itu nah. Nah bilanya yang kita menghadapi orang yang kayak ini memang apa ngarannya nih dilihati situasi lawan kondisi kayak itu nah. Karena ngaran manusia itu kada mungkinnya kawa bekaras terus mungkin ada sisi-sisinya kayak itu nah. Kadang ya tadi mestinya di awal julur nano pengarasan sidin lawan kakawanan boleh ke rumah lawan bini kada mengarasi sekali. kada juga atau kadang lawan anak gitu di misalnya di kantor sidin di gawian pengarasan benar pas bulik anak batagi gulaan akun aja sidin kalinya akun aja. Nah kadang ada yang sisi-sisi yang kayak itu nah jadi memang bilanya sebagai kita bawahan gitu atau kita
bagian yang dibina atau itu koordinator kita yang melihat momen-momennya tuh. Nah karena kada seberat kada mungkin 24 jam kayak terus. Nah pasti ada sisi-sisinya. Cuma pas bilanya lagi Sidin lagi masang badan lagi semangatnya tadi yang mengges tadi. Nah itu jangan tuh berarti sia-sia 5 butin musul 5 busing tebulik. Iya tuh. Tapi kalau tak kawan lawan orang nang apa nih nang seperti itu kira-kira sama-sama keuntungan kita di mana gitu lah. Keuntungan kita. Jadi kadang apa ngarannya nih sifat itu ada yang jadi kebiasaan sudah kayak itu. Jadi ada yang sifatnya tuh temporer, maksudnya dalam kondisi-kondisi tertentu. Iya. Ada juga yang dasar bawaan. Nah, dasar bawaan kan. Contoh misalnya kayak sahabat Nabi, bilanya ulun sambat Sayyidina Umar, pasti kan terbayang kayak tegas keras. Kayak itu. Waktu disambat Sayyidina Abu Bakar, itu kayak lemah lembut kayak itu. Santai aja kayak itu. Nah, tapi sekalinya faktanya di lapangan kayak itu. Waktu Nabi meninggal kan, di apa namanya nih kan jadi khalifah penerus Nabi Sayyidina Abu Bakar gitu. Nah waktu itu di Jazirah Arab tuh banyak yang membelot, ada yang mengaku jadi nabi palsu kayak itu, ada yang kada hakon bayar zakat kayak itu, kada hakon bayar zakat itu, ada yang bebulik ke agama dahulu pulang kayak itu. Banyak benarnya yang bermasalah. Lalu jar Sayyidina Umar yang pengarasan terkenal pokoknya tegas kayak itu membisiki ke Sayyidina Abu Bakar Abu Bakar yang kita perangi dahulu, maksudnya yang kita basmi dahulu, yang tuntaskan dahulu ini mengaku nabi palsu itu jelas sudah. Lalu pulang yang inya tebulik pulang ke agama bahari yang murtad itu dulu yang diberesakan, yang kada pun bayar zakat kan aja bedudi aja. Ini kan Islam aja sembahyang aja. Sekalinya ini dikarasi Abu Bakar, ujar Sayyidina Abu Bakar, kada Umarnya. Itu nah yang kada hakun bayar zakat tuh bilanya kada hakun kita basmi juga kayak itu nah. Sekalinya di dalam posisi ini Sayyidina Abu Bakar yang mengarasi kayak itu nah. Dan ibahnya itu disetujui kan kayak itu. Nah, cuma kan juga ada analisanya karena memang zakat ini kan sistem untuk penyeimbang masyarakat, penyeimbang sosial di masyarakat. Nah supaya yang berduit itu nah, yang bisi kekayaan lebih itu ada tampiasnya lah, nang ada bisi ini nah. Jadi ada juga. Nah jadi itu dikarasi Sayyidina Abu Bakar benar. Tapi pas momen itu Sayyidina Umar kada juga kada mengarasi. Nah mungkin ada momen-momennya kayak itu. Kada yang jadi sifat pengarasan itu memang ada orang ini pengarasan, ada ini orangnya kada pengarasan lemah lembut aja kayak itu nah. Cuma kadang dalam momen-momen tertentu ada yang misalnya pengarasan kayak itu. Sama kayak kuitan cila-cila, kadang ada yang abahnya pengarasan, ada yang mamanya kayak itu nah. Cuma kan ada yang momen sekalinya misalnya asalnya abahnya pengarasan, mamanya pelemahan. Soalnya ada momen yang pas mamanya nang mengarasi, nah abah ada kayak itu nah. Kayak itu Bang. Cuma bilanya berdua karas. Nah anak lagi patah tuh Bang. Nah anak tuh nangis aja lagi. Katanya ke rumah nenek. Jadi ujar tuh lah, tapi bujur lagunya mengerti banget lah. Nangaran orang apa nih pengarasan tuh sebujurnya ini tuh orang lama yang menutupi kelamahannya, iya lah kayak itu. Bisa juga Bang, nggih bisa juga karena apa ngarannya nih misalnya dahulu rancak dibully atau apa kayak tuh sudah ganal lalu kada hendak kayak kelihatan lemah kayak lalu mengarasi kayak tuh walaupun kadang kada jelas kayak tuh nah yang dikarasinin apa gitu inggi karena kan ada yang pas momen harus tenang dulu kayak tuh harus tenang kan bilanya ada situasi apa nih panik tuh nah jangan langsung dikarasi, lihat kondisi kan dulu kondisi itu kan sama kayak di UGD gitu di UGD kan bilangnya yang perawatnya nih kada tenang langsung ngejobok kencang-kencang urat gulu bisa mati inggi jadi ada orang nih kada paham prosedur di UGD itu nah membawa ading ke UGD nih perawatnya ini membiarkan dulu karena hendak melihat
melihat Kondisinya. perkembangan kondisi. Jadi kada langsung ditangani yang apa supaya kada salah dilihati dulu. Dikira yang membawanya yang membawanya dilihatakan, dibiarkan tuh kan hamuk-hamuk kayak. Padahal itu diobservasi. Iya diobservasi kan kan sarik pengarasan lah itu nah. Ya kan menyumpani gitu ketahuan benar. Ketahuan benar kampungnya tuh kan. Iya. Nah kan kayak itu. Jadi kadang ada yang apa ngarannya nih pengarasan tadi harus tenang gitu nah. Kalonya kondisi memang harus dikarasi kan memang harus dikarasi gitu. Kayak bangun pagi jangan memadar melandau Iya. itu harus dikarasi. Harus dikarasi Iya. bangun itu. Makanya nadang sampai disimbur nah, supaya bayangkan nih kita misalnya kita punya melandau siaran dakwah ulun turun landong pulang kan kada itu berarti harus pengarasan maksudnya yang di rumah mengarasi juga kayak itu nah supaya jalan gitu. Jadi aku keingetan ciliru saya. Kenapa? Dari Iya. kamu landau ciliru saya. Iya. Apa bapak itu dah membawa banyu segayung. Nah, bila dia melandau habis Disiram sidin. sibur sedih. Eh. Nah, itu ciliru saya. Lama berarti pula lama Di kadang disibur bus gitu pak. Oh. Dikipikakan. Dikipikakan. Oh, dikipikakan. Itu itu pak makanya. Cuman kan orang nyaman guring tuh lalu tak dipikir lagi. Iya, tak Ah, ada. lanjut. lalu kada tahu lagi melando cilek. Gitu cilek. Ayo Iya. masih takarasi buyang mati. Nah, ini biasanya ada dalam satu yang mempertahankan kayak itulah mempertahankan ego kita lah gitu lah. Iya. Biasanya kayak itulah. Padahal ibu kita tuh salah lah. takarasi buyang mati itu. Sebetulnya mungkin kada salah juga lah ya Pak Taslim. Inggih. Hmm. Jadi yang tekar sebuyang mati ini lain masalah bujur atau salah kada. Cuma ini masalah menyurung pandir kayak nah. Jadi ada orang kita dalam posisi tekar sebuyang mati maksudnya lawan bicara kita tuh lagi mengarase. Nah, berarti jangan diangsuri bakarasan juga kayak nah. Berarti lama dulu dilamahe kayak nah dulu. Karena ada yang saat-saatnya kayak nah. Jadi supaya kada belawan tuh celek. Kada belawan kayak nah. Kada ngerapat sama bakancangan urat gulo. Kan harus sedang belamah kayak nah. Bayangkan kan anak satu anak rapat misalnya di kampung nih atau di komplek anak rapat panitia 17-an bakarasan. Kenapa ya biaya bakarasan ulang. Iya. Jadi kondisi tekar sebuyang mati itu kan kondisi kayak itu nah. Bisa menimpa siapa aja kayak itu nah. Siapa aja kayak itu nah. Entah kita yang kena korban gitu nah, atau kita yang jadi pelaku kayak itu. Bisa juga kayak itu. Ayo, ini ada anak-anak umat berpanggil. Ingat. Kita sapa dulu nah. Assalamualaikum. Nah, kamu salah picik juga punya. Nah, assalamualaikum. Nah, ini Nah. yang Iya. Cel. Iya. Apa Ganti nggak ya Cel? Suara kita mangga. Iya. Ya, tetap semangat Cel. Kalau garang jujuran, Kurus semangat lah burung bahar. kurus semangat. Ayo. Iya. Kalau sate, Pengalasan atau kalau sate. hmm. Iya, iya. Nggih.
Ya. Amun amun kan berdegi kan hidup. Nih. Mati orang. Udah. Kayak gitu. Bedahi. Umur orang kada beli tuh, kau aja di jalan. Ya bebatis. Bajaran bebatis kada beliin tuh. Gitu. Kecuali bacing kaong. Inge. Inge. Iya. Iya. Inge. Ya, udah lancar. Kasih hati-hati pian lah. Inge. Ya, Inge. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inge. Jadi apa nih Pak Taslim melawan Mangkaras Hati? Inge. Pengarasan lawan karas hati. Pengarasan Mangkaras Hati. Jadi karas Sama Karas. Inge anu sisi kesamaannya kan sama-sama karas kayaknya. Cuma no pengarahnya nih. Kalau pengarasan tuh anu Bang, kayaknya sifatnya tuh kayak sifat permanen gitu nah. Pengarasan tuh kayak selalu karas terus gitu nah. Kalau nya karas hati itu kan anu kayak sifat yang temporer, maksudnya kada suatu saat karas hati gitu nah. Yang bilanya misalnya umpat pengajian bisa ampe lama kayak itu nah. Nah itu. Amun dipadahkan sama kada jauh Bang, cuma bisa aja kan mirip kayak itu nah. Itu. Nah, ada tadi egonya tinggi ya. tingginya memang ego tinggi ini anu Bang, kondisi orangnya kayak itu. Contoh sederhana lah no, Cile misalnya kayak kami di kampus nih. Kampus misalnya lah. Karena merasa sekolah tinggi, bebulik ke apa bertemuan keluarga. Betul keluarga ini pindah ada yang kada sama SD atau apa. Nah, kadang tuh egonya bisa tinggi tuh. Rasa pembisanya tuh nah, padahal kadang di lapangan kayak itu nah no, bisa ya itu bisa orang Iya. kayak itu jadi kada mesti yang misalnya sekolah tinggi tahu kada juga bisa jadi di lapangan kayak itu nah, sama kayak anu tadi kan kita tentang tukang sumbalih kada mesti yang orang biasa itu kalah daripada dokter hewan kayak itu nah kayak itu. Karena ini masalah pembiasaan aja, Iya. lain masalah teori kayak itu. Karena Iya, kadang-kadang teori itu kan sama lawan praktek. inggih Bujur. Ada praktek di lapangan tuh nah. inggih Soalnya di lapangan tuh kan ada apakah pula Nah, gitu iya. nah itu yang tak terduga oleh Iya, teori inggih. katanya. Kayak itu kayak orang anu juga lah pengarahnya nih public speaking tuh nah Ya. gua ya. Bilanya orangnya nih anu pengarahnya teori public speaking kada tapi bisa. Maksudnya pelatihan public speaking ini paling sekali dua kali aja hanya rumpet kayak itu nah. Cuma sih dinda sarancak ke sana-sana kemana makasih tuh kemari tuh nah diundang jadi pembicara kayak itu nah. Entah bicara mah kan, entah mengisi seminar macam-macam kayak itu nah. Lawan ada orang yang jam terbang kada tapi banyak cuma latihan kasih tuh kemari sudah. Nah lain kan itu dah. Sama kira-kira anu lah, Cila penyiar lah. Yang hanyaran lawan yang sudah langsung berpajam gin kayak sudah kau aja deh satu. Bepajam gitu kalau hamba kandir. Iya. Tahu Asal makan jangan daun. goreng nah. Jangan goreng. Asal jangan untung aja ditutup lah. Sebenarnya itu kan bangun lagi. Ini. Nah, kalau kandir. Nah, jadi itu Bang yang anu pengarahnya yang pengarasan non karas hati tadi itu nah. Jadi ya tadi lawan ego tadi kan juga kayak itu nah. Jadi kadang ego tuh karena ada entah duit terbanyak daripada orang kah, jadi merasa lebih tinggi atau jabatan tertinggi pada orang, jadi merasa kayak wah ini terpisah nih. Nah lo nah kayak itu. Padahal kan ada seberatan kayak itu nah kan.
kada seberatan walaupun misalnya ulun majar jadi dosen kada seberatan juga tahu kan itu nah. Iya. Kadang di lapangan tuh bisa belainan, apalagi misalnya di sini lawan di sana bisa kada sama kayak tuh. Ada dahulu lo ingat aja kan dahulu waktu mengisi di sini juga ada pertanyaan dahulu tuh tentang tunggul haul. Tunggu haul. Harta warisan. Oh. Harta warisan. Tunggu Tunggu haul. Tunggu salah sambut. Tunggu haul kayak itu nah. Apa ngarannya nih? Masing-masing tempat itu kan bisa lain kayak itu nah. Maksudnya masing-masing keluarga Iya. bisa masing-masing kada sama walaupun secara umum maksudnya tadi sama kayak itu nah seberatan. Kayak itu. Jadi kada seberatan tercover kayak itu oleh orang termasuk profesor kayak itu. Profesor bidang ini kan mesti menguasai bidang lain kayak itu nah. Iya. Nah kayak itu. Nah itu yang kadang ego ya luput gitu. Nah yang sakit nih juga kayak itu cilai jadi ini lain bidang agama. Lain bidang agama. Memang pendidikan tuh tinggi kayak itu nah, tapi lain bidang agama. Umpat bepandir agama itu. Luput ha pulang. Ngali bener tuh. Ditagur ngali bener tuh. Masanya kalau bina salah sasat kayak itu nah. Amun salahnya masih kada apa-apa aja lagi kan. Iya. Kada apa-apa, kada fatal itu nah. Iya. Banyak kasusnya yang kayak itu karena merasa sudah posisi sudah bagus, sudah misalnya apa ngarannya tinggi atau jamaahnya misalnya sudah banyak kayak itu. Sudah yang posisi nyaman dah, tersalah. Ngali itu kadang tinggi ego ngaran manusia tuh kan. Jadi memang apa ngarannya yang istilah takara si buyang mati itu apa ngarannya nih dua sisi. Walaupun ketika kita membaca takar si buyang mati itu kan kayak kita jadi korban biar kayak kita kena itu. Padahal tuh dua sisi bisa juga kayaknya satu saat kita jadi pelakunya kayak itu. Pelakunya. Nah, pas jadi narasumber misalnya, kadang lah kayak ulun misalnya diundang jadi narasumber karena keasikan mengikuti mic ini baru kan diinget audiens ini nah. Kan diinget bahan apa kan atau salah sambat kah atau apa kayak itu. Karena keramian gitu nah. Mungkin aja itu salah kan se-2 jam bapandir kita kada mungkin kan sebuting-buting kada ada salah ada aja tuh salah lah kayak itulah salah yang ya macam-macam kan kayak itu mungkin aja kan itu sangat mungkin kan. Iya. Tapi ada yang dipersanakan lah supaya kita tidak ada jadi buyang mati tadi kayak apa apa nih ada beberapa cara Pang. Yang pertama lo tupoksi kah istilahnya. Nah itu tupoksi kita apa kayak itu misalnya kan kayak rapat membeli kayak contoh tadi kan rapat panitia kurban misalnya. Nah tupoksi kita apa kalau pas rapat itu kan cuma menyampaikan pendapat musyawarah kan itu disetujui bagus amun kada dah kan itu aja lah. Kada mesti yang harus diterima atau kada kayak itu nah itu lawan kan itu kan unjang silaturahmi juga kayak itu nah. Kada yang jadi maksudnya kada jadi baras gitu. Kada yang sampai itu benar gitu nah. Ini kecuali dasar acara kayak kita nih bakarasan di acara nih kan jadi duit gitu nah. Karena gawian. Ada yang dasar konten juga itu lain. Dasarnya konten kisah bakarasannya kisahnya aja. Itu lain. Cuma maksudnya itu kan tupoksinya. Lalu yang kedua memang kita membaca kisah-kisah tokoh-tokoh yang luar biasa itu. Tokoh-tokoh luar biasa ketika menghadapi situasi-situasi apa nih penting kayak itu nah situasi-situasi penting sidin kada mengarasi kayak itu nah bahkan kayak nabi aja kan pernah sidin pas salah lalu ditegur sahabat. Jadi nabi itu ini awal kisah apa ngarannya ini sujud sahwi kan sujud sahwi itu bilangnya ada sembahyang tersalah sujud sahwi kan. Jadi nabi ini pas engkar sembahyang zuhur asar kayak itu 2 rakaat aja salam sidin lalu ditagur oleh sahabat di belakang tuh ngarannya Zuliadain itu gelar Bang Zuliadain tuh nabi jar aku seratus salah kah sembahyang wah ini kurang kah kayak itu nah nabi ini takajud betakon lawan sahabat yang lain kan bujur kah tadi kita kurang maksudnya 2 rakaat aja inggih nabi 2 rakaat aja lagi tadi tuh kita langsung pulang nabi kan berdiri pulang termasuk juga waktu perang Badar tuh ketika Nabi kita singgah di sini aja, lalu ditakoni ada sahabat takon Nabi jar kita memilih di sini nih karena wahyu kah atau strategi perang dari pian strategi perang aja Nabi. Oh mun kayak itu Nabi kada pas di sini di sebelah sana jar pindah kayak itu. Jadi apa ngarannya nih
salah tuh kan kada berarti dosa apa nggak tuh? Iya. Cuma maksudnya supaya kada jadi buyang mati tadi kan membaca kisah-kisah tokoh-tokoh besar lah. Siapa kan tokoh-tokoh besar kita kan? Iya. Nah itu Kita hukumi. ingge malah kan bisa jadi bilangnya yang tokoh besar itu ketika menerima kadang mengharasi taruh itu bisa jadi itu sebuah kebanggaan kayak oh ini menerima aja kayak itu. Ah, iya. Nah, malah yang kayak itu kan Mm. kayak Sayyidina Umar ada juga pernah ditagur kayak itu. Ditagur orang biasa kayak itu. Apa ngarannya nih? Banyak kan yang ada salah satu panglima terkuat di dinasti Umayyah ngarannya Al-Hajjaj Ibnu Yusuf. Iya. Ditagur ini ditagur ini aja kayak itu nah kada masalah kan itu bang. Jadi banyak membaca kisah kita jadi pas ada situasi oh ingat oh iya kayak inilah bagusnya kan karena kada ada contoh tuh ya merasa bisa bener kayaknya, itu ya kayak Firaun. Iya Pak, ampun lah, kayak itu kan ada habisnya kayak kita nih karena kita sambung lagi ya Pak. Karena sudah waktunya ini sudah Habis dah. ada. Takar si jam mati kadalah jamnya hidup jalan. Jam hidup nanti Oh, jam berarti, hidup. jam mati. Oh. Jam mati kan dia, Pak. Programnya sudah habis ya Pak. Programnya Ada kau habis. dikarasi lagi dah. Ayo Pak Taslim, terima kasih benar-benar Iya. Bapak Diran kita di Padiran Daisukan untuk hari ini. Mudah-mudahan karena kita dapat pulang ya Mak. Kecil virus lah. Iya. Lawan juga Acil Ratu yang sudah